ซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากด็อกเตอร์ผู้มีชื่อเสียงท่านหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของสูตรนะครับโปรอาจีไนพลัสครับ Ladies and gentlemen, next sections would be our panel discussions between Dr. Joseph Prendergast, the founder medical advisory board of Synergy Worldwide, would like to talk about the products. We have interviewing by Ms. Jenny Chen. ครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับดรเจโจเซฟเพนเดอร์การ์ดและก็มิสเจนนี่เฉินด้วยครับที่ขึ้นมาเสวนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราครับเชิญค่ะและขอเรียนเชิญนะครับคุณพิชยุทธเจนารีวงศ์นะครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดนะครับขึ้นมาเป็นผู้แปลภาษาไทยครับ Of our members, I would like to welcome Dr. Joe fly so long distance to come to Bangkok. นะครับในโอกาสนี้นะครับขอกล่าวต้อนรับในนามของ Synergy Worldwide นะครับที่ท่านเดินทางมาแสนไกลเมื่อพบกับเราขอเสียงปรบมือดังๆให้กับดร. Joseph Prendergast ครับขอบคุณครับ And Dr. Joe, you know that during our training, no matter it's conducted by our members or by myself, we always talk about your story. Okay, at age 37, you made a discovery about your cardiovascular health. And in 1991, you start taking L-arginine. And L-arginine help you to get rid of the build-up of your artery. Okay. นะครับคุณเจนนี่ก็ถามว่าอยากจะให้ดร.โจเนี่ยได้เล่าเรื่องราวนะครับที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังแล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับครั้งแรกของหลายๆท่านที่ท่านเองที่ป่วยมากในช่วงอายุ37 ปีแล้ววันนี้ตลอดระยะเวลาผ่านมานะครับท่านเองใช้แอลอาร์จินินในการดูแลตัวท่านเองอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังพร้อมๆกันครับ Our members are very curious to know as a medical doctor why you select health supplements or we can say food instead of medicine to help you to solve the problem คุณเจนนี่ก็ถามว่าในฐานะที่เป็นแพทย์นะครับในเรื่องการดูแลสุขภาพของท่านis food or health supplements, yeah. ก็คือการดูแลเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังนะครับว่าท่านดูแลอย่างไรในฐานะที่เป็นแพทย์แต่ขณะเดียวกันก็จะมีในเรื่องของอาหารด้วยนะครับ Yeah. The real interesting thing is just what was said. It is extraordinary that today the biggest advances in health in the world is actually not through medicines, but through things like the Pro-arginine Plus.That is tremendous. นะครับท่านเองบอกว่าในส่วนของโลกทุกวันนี้เนี่ยเราคงไม่ได้พูดถึงเรื่องยากันอย่างเดียวนะครับท่านเองว่าจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญตัวหนึ่งคือตัว Pro-arginine Plus ครับ But can you go deeper? Okay, at first place, why you choose L-arginine to help you to solve the problem? นะครับอันแรกก็คือว่าทำไมใช้ L-arginine ในการที่แก้ปัญหาให้กับตัวท่านเอง I had the good fortune to meet people who were trying to win the Nobel Prize early in the course of what was happening. And I thought that I could understand what they would be doing that would get the prize. So first of all, I just got very excited about that. นะครับท่านบอกว่ามีโอกาสที่โชคดีมากถ้าได้มีโอกาสพบคนที่ได้รับรางวัลโนเบลนะครับที่แล้วก็ได้พบเรื่องราวของคนเหล่านั้นนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากที่คนเหล่านั้นค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่ดีมากๆเลยให้กับโลกใบนี้ And by virtue of this, I'm here today.
And we heard that your artery age is getting younger and younger. So, I mean, according to the machine, okay, how old is your artery age ก็ now? before that คุณเจนนี่จะถามว่าหลอดเลือดสภาพหลอดเลือดอันนี้ของดรโจนี่เท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามาพบกันว่าจะถามว่าดรโจนั้นอายุเท่าไหร่ก่อนนะครับ The age I am right now, Your inside my arteries are different than my chronological age, which is 75. I'm 75 years old. ท่านอายุ75แล้วครับตอนนี้ที่มองเห็นนะครับ and how the Jenny question asks you how many inside Inside, my arteries are that of a 12-year-old. 12 years old. 12นะครับอายุข้างในของ and the other thing Yeah, then how many sachets of Progina are you taking every day? Well, if you just want to be healthy, a couple's okay. But what I do now, because I like being 12 years old, I have one. มี I have 12อายุ12วัน12นะครับ and two more, a total of 4 each day. 4 ซองต่อวันครับ 4. Can you show me for every person that is a 4 already 4 1, 2, 3, 4. every day Every day. and what the best time for เวลาที่ดีที่สุดนะ best time for have take it Well, the best time is when you remember it. When you're doing 4 things that, sometimes you get busy and there's other things to do, but it doesn't really matter when you take it as long as you take 4. ครับคำตอบก็คือว่าถามซ้ำนะครับว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงไหนที่จะทานโปรจีนายช่วงที่เราจำได้ครับไม่ที่เราจำได้ครับช่วงไหนก็ได้ครับแต่สำคัญคือต้องมี4 ซองต่อวันครับผม Yeah, actually, it also lead to my another question because many of our members, they thought there are some protocol, okay, you need to follow. For example, if you take it before your bedtime or before exercise or in the early morning, it will give you different benefits. How do you think about that? Well, that's what I heard when I first began to work on the whole process with a lot of the people who ultimately did win the Nobel Prize. But talking with them and through my own research, it didn't matter. It just said you've got to get it in first, and that's really all that matters. ครับเป็นประโยคที่น่าสนใจมากนะครับคุณเจนนี่ถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจริงๆหลายท่านบอกว่าต้องมีระเบียบวินัยเป๊ะๆต้องรับประทานต้องทานเมื่อไหร่ยังไงดีก่อนออกกำลังกายก่อนนอนตอนตื่นเช้าตอนลืมตื่นอะไรต่างๆดร.โจท่านเรียนนะครับว่าท่านมีโอกาสได้พบกับผู้ที่ได้รางวัลโนเบลนะครับแล้วก็ได้พูดคุยพร้อมกับรีเสิร์ชส่วนตัวท่านเองเนี่ยมันไม่สำคัญว่าที่เมื่อไหร่มันสำคัญว่าต้องเอาเข้าไปข้างในนะครับสำคัญที่ตรงนั้นให้มากพอครับ In 1998, the Nobel Prize was awarded to 3 American scientists, okay, and for finding nitric oxide as a signaling molecule in cardiovascular health. Actually, it was many years after you start taking L-arginine. So, is this Nobel Prize give you any kind of belief that L-arginine is the most important single nutrient that can help to improve cardiovascular health? We can translate first คุณเชนนี่ถามถึงว่าในปี 1998 นะครับที่มีการได้รางวัลโนเบลในการค้นพบไนตริกออกไซด์นะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยเกี่ยวกับแอลออจินีนด้วยก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนเหล่านั้นมาตามดร.โจหรือเปล่าหรือว่าดร.โจเนี่ยได้ใช้แอลออจินีนมาตั้งนานแล้วจริงๆครับตั้งแต่อายุ 37 ปีอะไรที่ทำให้ท่านสนใจเรื่องตรงนี้ครับ Well, I had the knowledge that it was going to be really wonderful, as you've said, and was going to win a Nobel Prize because I had the good fortune to be with people who were trying to win the prize ahead of the 3 people who won it. And I could see from their research and my following with them that it was going to be successful, and all of us were going to be younger. นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะครับคนที่จะได้รางวัลโนเบลนะครับก็ไม่ใช่เป็นทำอะไรง่ายๆคนเหล่านั้นเนี่ยต้องเจอบอกว่าก็ทุ่มเทพยายามที่จะค้นพบสิ่งดีๆใหม่ๆแล้วพร้อมก็สอดคล้องไปกับสิ่งที่
ท่านดร.โจเนี่ยได้ศึกษาและวิจัยมาโดยตลอดเช่นเดียวกันแล้วก็จะเป็นสิ่งสำคัญในการค้นพบว่าจะทำให้คนอายุนะครับยืนยาวแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเพิ่มมากขึ้น So the whole idea is the L-arginine can improve blood circulation, but how, the importance of the blood circulation can benefit our overall health. นะครับตัวของแอลอาร์จินีนเนี่ยจะทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นนะครับแน่นอนแต่ว่าการไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันมีผลอะไรต่อสุขภาพของเราจริงๆแล้วมันจำเป็นแค่ไหน For me, it began for sure a year ago as I was preparing to go to Japan, to the University of Japan, to talk with physicians who had some very special knowledge that I knew was necessary. Japan. And the knowledge was โอเค ดร.โจบอกว่าเมื่อน่าตื่นเต้นนะครับท่านเองก็ได้ไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็การวิจัยของมหาวิทยาลัยที่ในญี่ปุ่นนะครับก็มีพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน And as I opened up my computer to prepare for this, there was the head of stem cell research at Stanford talking to me. นะครับเมื่อพบแล้วมาเปิดดูแล้วก็พูดถึงการวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับว่าพูดถึงว่าการเรื่องราวของสเต็มเซลล์เจ้าต้นกำเนิดครับ And he pointed at me and he said, "You know that you have stem cells in your heart, your lungs, your liver, your kidney, but the problem is they are your chronological cells, so they're just useless in their present state." You have More detail for me? Stem cells in your heart, your lung, your liver, okay, but because it doesn't use, okay, so I cannot. ครับเราทุกคนเนี่ยในสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดในอวัยวะต่างๆที่ท่านพูดถึงในหัวใจในปอดนะครับเป็นที่สำคัญนะครับตรงนั้นเนี่ยเราได้ reuse เราไม่สามารถที่จะเอามาทำอะไรที่มากมายไปกว่านั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมนิดนึงอาจจะเดี๋ยวถามต่อแล้วกันครับ We can't use them because they're too old. ครับโอเคครับอันนี้ต้องขออภัยในเรื่องการแพทย์ไม่มีความรู้เลยนะครับก็คือว่าในร่างกายของเราเนี่ยในแต่ละอวัยวะสำคัญเนี่ยมันจะมีสเต็มเซลล์อยู่นะครับแต่ท่านก็บอกว่าอวัยวะสำคัญเหล่านั้นที่มีสเต็มเซลล์อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันแก่เกินไปที่เราจะเอามานำมาใช้นะครับ So that's the first time I was to hear that my cells were too old to use unless you activated them with proarginine plus. ว้าวเซลล์ต้นกำเนิดในอวัยวะสำคัญของเรามันไม่สามารถจะทำงานได้อีกแต่นอกเสียจากว่าเราจะ reactivate สร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วย proarginine plus ครับไม่ปรบมือเลยครับ So with this, we found out that Stanford changed the label on the professor's chest. And if they were going to make the arteries become normal, they called tissue regeneration, professor of tissue regeneration. นะครับท่านก็ไปกล่าวพูดไปถึงว่าการวิจัยตรงนั้นเนี่ยผู้ที่ทำเนี่ยเป็นระดับศาสตราจารย์ในหัวข้อของวิจัยพันธุศาสตร์นะครับเป็นเรื่องวิศวกรรมศาสตร์ทางด้านเนื้อเยื่อเลยนะครับในเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะที่สำคัญภายในร่างกายของเรา But unless you had a failing heart, the whole heart, you could use this other professor that I just talked about. But if it was an organ like the heart, the liver, all those things failing, they called that tissue engineering, a new label for that kind of person. นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ทันสมัยคือเราสามารถที่จะปลูกถ่ายอวัยวะในร่างกายในกระทดแทนอะไรต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นท่านก็กล่าวถึงในส่วนของprofessor ท่านนั้นที่ทำงานแล้วก่อนวิจัยเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นอยู่ So right now, if you're watching TV when I was, you realize that if you had heart failure, you could go to Stanford and they would regrow it. by stem cell
by stem cells. ครับนั่นคือสิ่งที่คนที่มีตังค์มหาศาลแม้แต่ทุกวันนี้ในคนไทยก็ทำก็คือว่าจะปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เอาอวัยวะสำคัญเพื่อเป็นการทดแทนอวัยวะของตัวเองนะครับในการที่จะเอาไว้วันหนึ่งหัวใจมันเสียหายไปก็เอาสเต็มเซลล์ของหัวใจเนี่ยมาปลูกถ่ายทำใหม่หัวใจใหม่ปอดใหม่อะไรต่างๆที่สึกคือเกิดขึ้นแต่ต้องใช้เงินมหาศาลครับ So this is how I learned that what many of the things we were doing was actually growing new cells. The activation was the arginine that would activate the stem cells to be younger. First time in history. First time in history ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เราไม่จำเป็นจะต้องไปปลูกถ่ายอวัยวะเหมือนอย่างเช่นที่ใช้เงินแพงๆนะครับวันนี้เราสามารถที่จะใช้แอลอาร์จินีนที่อยู่ในโปรอาร์จิไนน์พลัสเนี่ย activate stem cell ของเราในร่างกายขึ้นมาสร้างเป็นอวัยวะใหม่ขึ้นมาตลอดเวลาครับ So I look back at my history of long use of arginine to see what other patients that I might have done good for and didn't realize what I had really been doing by yourself by myself แม้แต่ท่านดร.โจเองเนี่ยท่านบอกว่าท่านใช้แอลอาร์จินีนเนี่ยในการที่รักษาคนไข้ของท่านมาตลอดระยะเวลาหลาย10 ปีเองท่านเองบอกท่านเองไม่รู้เลยว่าประสิทธิผลของมันเนี่ยมันสามารถที่ไปจนถึงเซลล์ต้นกำเนิดในการที่จะสร้างอวัยวะใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับการที่เรากำลังทำวิศวกรรมพันธุศาสตร์ในด้านของสเต็มเซลล์โดยการใช้แอลอาร์จินีนแบบง่ายๆนี่แหละครับท่านเองยังไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันทำได้อย่างเช่นแบบนี้ครับจนถึงวันที่เห็นวิจัยจากมหาลัยสแตนฟอร์ดออกมาครับ And the first thing that I realized was a woman I'd seen about 5 years before whose lung was failing and that she was in line for a lung transplant. And I started the arginine on her at that time. นะครับแม้แต่ผู้ป่วยท่านหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาในเรื่องของปอดที่มีปัญหาที่อยู่ในคิวที่กำลังทำการเปลี่ยนปอดนะครับก็สามารถที่ Yes. เป็นคนไข้ของดร.โจเองนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็มีปอดใหม่ขึ้นมาจากการใช้แอลอาร์จินีนครับ She was going to get her lung transplant done in San Francisco at the University of California, San Francisco. And so they were watching her every month on how her oxygen in her lung was working. นะครับและที่สำคัญคือคนไข้คนนี้เนี่ยก็อยู่ในคิวที่จะต้องรับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะครับก็จะจำเป็นต้องไปพบหมอแต่ปรากฏว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับปอดของเธอในกลับการแทนที่จะแย่ลงครับ So they were watching her get better. As time went on, every time they would measure it, they could find she would absorb more oxygen from her lung, almost to a place where she was normal. ที่สำคัญนะครับทุกๆครั้งการตรวจเพื่อละเอียดเพื่อรับตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าทุกๆครั้งที่ตรวจเนี่ยประสิทธิภาพของปอดเนี่ยดีขึ้นและก็ดีขึ้น And when we got to a 6-month interval, they said, "You're off the transplant list. Your lung is normal now. The oxygen is normal. You don't have to have a lung transplant anymore." ครับหลังจากใช้ไประยะเวลาหนึ่งนะครับปรากฏว่าก็ถูกตัดออกจากลิสต์ที่การรอการปลูกถ่ายแล้วคุณหมอก็ตอบว่าเธอไม่จำเป็นจะต้องมาทำอะไรอีกแล้วสภาพปอดของเธอกลับเป็นปกติดีแล้วครับ They didn't have a reason for that. They just said it was a miracle. But the second patient was on a heart transplant list at Stanford. And they too were measuring things on him every single day because he was very close to Stanford and they thought he might not live very long. นะครับแต่คนไข้อีกท่านหนึ่งซึ่งอยู่ในรายชื่อของการที่ต้องผ่าตัดหัวใจเปลี่ยนถ่ายหัวใจนะครับก็มีความต้องการตรงนี้อีกเช่นเดียวกัน So he too was wearing the prongs that has the oxygen so that he would live and his heart would be in a place where he could wait for a transplant. But then one day he arrived waiting for me as I was coming into the office to tell me something new.
นะครับขณะเดียวกันคนไข้คนนั้น Yeah. ก็คืออยู่ในอาการที่จะต้องค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นปกติธรรมดานะครับแต่ว่าวันหนึ่งก็มี Yeah. That one, yeah. ครับก็มาพบคนไข้คนนั้นเนี่ยมาพบดร.โจที่ออฟฟิศ Well, I was looking at him, and he had these things he would wear all night long and all day long, and he had it in his hand, holding it, and pointed it to me and said, "Look, I don't have to do this. It came off in the middle of the night, and I'm just fine." นะครับคนนั้นก็ปรากฏว่าไม่ต้องใช้อันนั้นแล้วก็คือเหมือนกับว่าโดยบังเอิญเนี่ยก็คือตื่นมากลางคืนแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกปกติดีไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยครับก็มาโชว์ให้ดร.โจเห็นว่าคืนตัวเองเป็นสภาพปกติแล้ว How long It had been for about 6 hours overnight. No, it's how long to treat by allergy Oh, the treatment was 6 months. 6 months Yeah. คือซึ่งตรงนี้เป็นคนไข้ของดร.โจที่หัวใจนะครับ6 เดือนที่ดร.โจดูแลแล้วกลับมาเป็นปกติ And then I told him he had to go to get Stanford to check out his heart because he was standing there clearly not needing more oxygen. And they said, "You don't have to have a transplant on your heart either, just like the prior woman." ครับ Yes ก็คือว่าคนไข้คนเดิมที่จะต้องไปพบนะครับตลอดทุกอาทิตย์เลยเนี่ยครับเมื่อกลับไปตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าคุณหมอให้คำตอบว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายอวัยวะหัวใจตรงนั้นอีกแล้วครับจากการที่มาพบดร.โจเพียง6 เดือนเท่านั้นครับ Thank you. So about that time, there were people that we knew about that are needing special attention, needing transplants of virtually all their organs, all 4 that I mentioned. And they were actually in a hospital near Los Angeles, waiting for the treatment to begin either a transplant or whatever. นะครับในประเด็นในรอบนี้ท่านก็มาพูดเรื่องใหม่จริงๆนะครับเราไม่ไปพูดเรื่องของหลอดเลือดหัวใจอะไรต่างๆท่านมาพูดเรื่องใหม่ๆที่ท่านได้พบว่าวันนี้ประสิทธิภาพของ LRGD เนี่ยสามารถส่งผลไปถึงคนไข้หรือคนที่มีปัญหาหนักในขณะที่ว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนถ่ายอวัยวะแต่เมื่อถูกดูแลโดยท่านดร.โจอย่างต่อเนื่องด้วย L-arginine เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกลับเป็นปกติโดยไม่มีความจำเป็นเลยนะครับนั้นเราคงไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเดิมๆที่เราคุยกันนะครับว่าหลอดเลือดดีขึ้นอะไรต่างๆผมว่าอาจจะมันน้อยมากเมื่อเทียบกับเรื่องปลูกถ่ายอวัยวะครับ So one of the senior officials from the county of Los Angeles called me and said, "We hear you can do some interesting things to prepay everybody's debt to society by actually coming through a situation where you don't need heart transplants or lung transplants or kidney or liver." And I said, "I think we can." And he said, "Well, tell me all about it." นะครับก็เรื่องราวเหล่านี้ก็ท่านก็ผลลัพธ์ก็ถูกล่ำลือไปเรื่อยๆจนนะครับเดียวก็ทางสแตนฟอร์ด No, this was University UCLA. นะครับในแคลิฟอร์เนียนะครับ UCLA ก็มาถามดร.โจว่าทำไมทำอะไรเรื่องราวที่มันดูน่าตื่นเต้นขนาดนี้ขอมาพูดคุยกันหน่อยได้ไหม But it was the county of Los Angeles that was running the whole study, and the specialists on each organ retransplant were all there in the hospital that the county had put together for these people especially. นะครับและที่สำคัญนะคือคนไข้ที่ไปปลูกถ่ายอวัยวะใหม่หรือเปลี่ยนถ่ายอวัยวะเนี่ยก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนเสร็จแล้วจะได้กลับมาเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเขาก็สนใจว่าจะเอากลุ่มคนไข้นี่มาทำการวิจัยเพิ่มเติม So what I told them is you must do this. You must give them arginine, virtually 1 scoop, every 6 hours. So that would be 4 daily. And you must keep up all the rest of the medicines that you're doing as well. Don't stop anything. Just add in the arginine. 1 scoop every 6 hours. นะครับท่านก็เลยให้ข้อกำหนดในการกับแพทย์เพื่อการรักษาที่มีคนไข้เปลี่ยนถ่ายอวัยวะไปแล้วนะครับบอกว่าให้ทำการรักษาเหมือนเดิมทุกอย่างอย่าเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นให้เพิ่มให้คนไข้เนี่ยใช้ L-arginine เนี่ย1 scoop ทุกๆ6 ชั่วโมง
How long? Well, we told them that we wanted to do it over 6 months. They said, we don't want to go that long. We think it's not right. So I said, what you need to do is what I said, though, and how you're going to do it, the 4 scoops, so to speak, and everything else we're doing, and at least keep it up for 3 months every 6 hours while we're getting this going. นะครับท่านเองให้คำยืนยันนะครับว่าในช่วง6เดือนนี้ก็เป็นช่วงสำคัญที่จะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนทุกๆ6ชั่วโมงใน1สกู๊ปทุกๆ6ชั่วโมงนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาหนักขนาดนี้ You started this group when you We started at that group, but the real interesting information is that in 3 months I got a call from the person that I talked to in Los Angeles said, come on down, see your friends. Did they have a heart transplant? Lung transplant? No. They're going home. ครับที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นทำการวิจัยไปแค่3เดือนนะครับก็มีปัญหาอะไรมีการโทรกลับมาพูดเกิดอะไรขึ้น3เดือนเท่านั้นคนไข้ที่มีปัญหาไม่ได้กลับบ้านเลยกลับบ้านครับกลับบ้านได้เลยนะครับจากการที่ทรีตแค่เพียง3เดือนรักษาเหมือนเดิมเพิ่มแอลอาร์จินินไป1สกู๊ป6ชั่วโมง3เดือนกลับบ้านครับกลับบ้านเดิมไม่ใช่บ้านเก่านะฮะบ้านที่เคยอยู่นะครับ So I flew down to see them, and yes, they were all standing up, talking to their friends, family, saying it's going to be so good to go home. All 34 of the patients. 44. Excuse me, there are 34 in that group. Oh, 34. 34. One back. Well, there are no deaths. นะครับที่น่าตื่นเต้นคือคนไข้เหล่านั้นที่นอนอยู่ไม่สามารถกลับบ้านได้กลับขึ้นมายืนพูดมาทักทายแล้วก็กลับบ้านอย่างมีความสุขครับปรบมือให้กับดร.โจหน่อยครับผมว่า I think this is a new version of L-arginine that every person will new thing just happened just a few months right That's right, but they're all just to be better, so I don't think it's any lesser of any medication at all. นะครับผมว่าอย่างที่เรียนก็คือว่าอันนี้เป็นเรื่องราวที่ใหม่มากนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินอะไรมาเลยเนี่ยท่านจะให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้เพิ่มมากขึ้น Jenny you question Finish. I'm so enjoying add more so for thank you, Dr. Joe mentioned about the new research, new study to enlighten us that actually L-arginine can rejuvenate our stem cells, But when we go back to cardiovascular health, our members, they know that nitric oxide is a dilator to help you to open up your artery. Since it's nitric oxide work on the artery, why we need to supplement L-arginine? คุณเจนนี่ก็อยากจะให้กลับมาที่พื้นฐานดั้งเดิมที่เราได้ยินว่าตัวโปรจีไนที่มี L-arginine เนี่ยไปสร้างไนตริกออกไซด์มีผลทำให้หลอดเลือดขยายตัวมันมีความจำเป็นอะไรมากมายขนาดนั้นทำไมต้องเป็น L-arginine? This is a good question because everything seems to have happened so fast and in such a surprising way that nobody could quite figure out really what was going on. And yet, at the same time, when you realize we compartmentalized the treatment, the arginine itself had to be in a very strong form, a very good product that wasn't just arginine itself. It had a lot of other ingredients in there that made it stronger. And that's what made the health of the arginine so apparent. นะครับท่านเองก็ยืนยันนะครับความสำคัญของตัว L-arginine ที่มีส่วนทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นและที่สำคัญคือความคุณภาพของ L-arginine ที่ใช้ก็สำคัญด้วยนะครับไม่ใช่เป็น L-arginine ทั่วๆไปสิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยที่ท่านดูแลเนี่ยถือว่าเป็นคุณภาพสูงมากครับ This situation had been tried in other countries. Germany in particular had tried to make a different arginine, methylated, which is a way to make things last longer in the body and things such as this. But it never worked. It destroyed the arginine and never worked to improve everything. So this was the first time we've seen the arginine really do something dramatic. นะครับท่านเองยกตัวอย่างว่าบางในประเทศเยอรมันเนี่ยบางครั้งก็อยากจะไปเพิ่มเรียกว่าไปเพิ่
พิ่มประสิทธิภาพในตัวแอลอาร์จินีนเองนะครับไปสร้างฟอร์มอะไรใหม่เนี่ยแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีความมีผลดีขนาดนั้นนะครับมันสำคัญอยู่ที่คุณภาพของตัวแอลอาร์จินีนเพียวๆมากกว่านะครับ But L-arginine is just one type of amino acid. You can get it from normal food. Okay. Why we need to supplement นะครับ L-arginine? ทำไมเราจะเป็นแอลอาร์จินีนก็มีอยู่ในอาหารมีอยู่ในผลไม้ผักสดอะไรอยู่แล้วทำไมเราต้องทานเป็นอาหารเสริมเข้าไปล่ะครับ If you go to the television that talks about the Nobel Prize and watches everybody being given the prize and how they respond to what the people out there were saying at the time, they said that this is very important, and this was way back in '98, it was very important that you had to keep the quality of the arginine and the way most people were doing it to make it really key, strong ingredient. Otherwise, you'd ruin the whole process, which has happened to multiple countries throughout the world. นะครับท่านเองเมื่อกี้คุณเชนี่ถามว่ามันจำเป็นขนาดไหนต้องไปกินเป็นเสริมเข้าไปดร.โจบอกว่าถ้าย้อนกลับไปในปี 1998 ที่มีการพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลตรงนั้นเนี่ยเขาพูดถึงว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เรามีจำเป็นจะต้องมีแอลอาร์จินีนที่คุณภาพสูงแล้วก็บริสุทธิ์มากเพียงพอเนี่ยที่จะทำให้เข้าไปทำงานในร่างกายของเราเพื่อเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลที่มหาศาลมากกว่าที่เราได้จากอาหาร It means that you have like you cannot not enough L-arginine from the daily intake by fruit and our meals. That's right. You just have to be focused on the 4 scoops of arginine. Hold on, please, the cameraman. I will put all 4 up for you to see, because this was the key thing. Integrity of the arginine, 4 scoops, and you can see wonderful things happening. And the other ways to try it have always failed so far. ครับท่านเองบอกว่าประเด็นของการใช้ก็คือว่าต้องมีความจำเป็นที่ใช้อาร์จินีนที่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็มากเพียงพอ4 ซองต่อวันสำหรับโปรอาร์จิไนน์นะครับเพื่อที่จะแล้วท่านบอกว่าถ้าไม่เคยลองดูสิครับนะครับAnd when have a question, when you take in the morning, 2 in the morning or 2 in the evening or the whole day or the put together the 4 sachets. Actually, they can all be taken together. That's what's dramatic about these particular Pro-Arginine Plus, because it'll go 24 hours, which they said, the Nobel laureates said in '98 when they were receiving the prize. Because some of them had used it less and found it not as good. ครับท่านก็ยืนยันนะครับคำกล่าวพูดถึงของผู้ที่รับรางวัลโนเบลนะครับบอกว่ามันอยู่ได้ในร่างกายเนี่ย24 ชั่วโมงเท่านั้นนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องใส่เข้าไปอย่างสม่ำเสมอนะครับ Besides L-arginine, there are some other important ingredients inside. Dr. Joe, can you highlight to us why we need to include B complex inside? นะครับนอกจากแอลอาร์จินีนที่อยู่ในโปรจีไนพลัสแล้วนะครับมันมีสารประกอบอย่างอื่นอย่างเช่น B complex ล่ะครับมีอะไรที่เป็นประโยชน์จากตรงนี้เพิ่มเติม The B complex are very important in the way they change the nerves that innervate the muscles of the heart, the way they change the strength of the heart muscles itself. So these are 2 really important things that the integrity of the muscles can return to normal rather than just be too old. นะครับ B complex นะครับก็จะช่วยเป็นสารสื่อประสาทเนี่ยก็ทำให้การทำงานเนี่ยประสาทไปที่กล้ามเนื้อทุกๆส่วนของร่างกายเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วท่านก็ยืนยันว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยเหมือนกับเป็นหนุ่มเป็นสาวด้วยเช่นเดียวกัน that one is a B complex another thing Then how about D3? Why we need to increase D3? วิตามิน D3 ล่ะครับ D3 The D3 does things as an immunological boost. The immunology of vitamin D is now becoming extremely well understood. There are over 900 medical papers on vitamin D3 improving all sorts of tissue, including the muscles of the heart.
So these are very important things that we all understand now that we hadn't before. นะครับและD3นะครับก็ไม่ใช่ว่าเป็น D3 แบบทั่วไปที่เราเคยได้ยินวันนี้มีวิจัยมากกว่า 9,000 ฉบับที่เอ่ยถึงความคุณสมบัติที่ดีมากในเรื่องของการเสริมสร้างระบบของกล้ามเนื้อของเราแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับที่พูดถึงวิตามิน D3 ในอีกทิศทางหนึ่งที่เราเคยได้ยินมาก่อน It's not enough for sunlight we have got it from sunlight Right. not enough And Not enough. I think the next question will be, because you know in Southeast Asia country, we have plenty of sunlight. Some people, they worry because in your skin, sunlight also can help you to produce vitamin D. So if you supplement D3 at the same time, will it too much? ครับคุณเจนนี่บอกว่าบ้านเราเนี่ยมันก็ร้อนเหลือเกินไม่ว่าจะเป็น very hot in Jakarta, Bangkok, Singapore, Vietnam, Hanoi, Ho Chi Minh City, or a lot of very hot. It is not too much for we got the D3 if you take more. Well, people have worried about this for a long period of time, but it is very hard to get toxic. So what really you have to do is remember some people's history of what it's all about. For example, they sent 10 students from Wisconsin. Wisconsin University is a very important place where a lot of research is done on vitamin D. They had to stay in the briefest of bathing suits in Hawaii and swear that they've been doing it for 4 hours in the middle of the day, and then they had their vitamin D checked. Check. Blood drawn for vitamin D analysis. But in the Western, right? Yes. They need more vitamin D. Well, that's true. Actually, that 4 out of the 6 were still too low in vitamin D. Even that. Yes. But now in this region is a very strong. Well, that's when you were just using, people weren't taking any extra. So now we know that you really have to take quite a bit of sunshine to get too much of the vitamin D activation. So those are new periods that we learn about various things. It's not good for us to during for direct sunlight. No, you shouldn't necessarily have to retain yourself in the sunlight. คุณ Sunlight's เจนนี่ก็ not บ so อกว่า bad. เรื่องD3เนี่ยนะครับในภูมิภาคนี้เนี่ยมันไม่ต้องจานมั้งเพราะว่าเราก็ได้จากแสงแดดที่มากมายอยู่แล้วดร.โจบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการได้ D3 จากแสงแดดมันมากเกินไปนะครับแล้วโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยคนในภูมิภาคนี้ก็กลัวแสงแดดอยู่แล้วนะครับการใช้ D3 ที่เข้าไปทดแทนเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์และปลอดภัยมากกว่าไปได้จากแสงแดดPro-Arginine Plus is such a good product. Is there any age limit to consume the product? นะครับมีข้อกำหนดไหมครับห้ามไหมครับที่คนอายุเท่าไหร่ไม่ให้ทานอายุน้อยหรือมากแค่ไหนครับ We are trying now to organize in the very young some scientific knowledge of how to do this. We have known that most children under age 1 have been given lots of arginine, pro-arginine plus, by parents wanting better things for their children. And it works. One scoop pro-arginine plus for a newborn. ดร.โจบอกนะครับเมื่อคำถามที่ตอบว่าอายุเท่าไหร่ที่จะทานได้มีคนใช้แล้วครับก็คืออายุเด็กเกิดใหม่1 ซอง per day Because nobody knows if this is a good thing or not. The only thing we know is they get smarter, bigger, better children. และท่านเองก็บอกว่านั่นมันก็เป็นต้องระมัดระวัง but it's normal practice you have your recommendation for use Right, yeah. not like a newborn No. can we say that every person every year of age can use it Well, as more and more find out it does so many things, people are just taking it, not asking their doctor, or we have not yet done the studies, we're organizing it now, but we don't know exactly what it's all about. นะครับในฐานะแพทย์นะครับท่านก็จะไม่ตอบอะไรที่มันยังไม่มีการพิสูจน์ออกมาชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างนะครับว่ามีการใช้ไหมในพ่อแม่ช่างกล้านะครับก็ให้กับลูกของตัวเองที่เกิดใหม่นะครับแต่หลายท่านก็นั่นแสดงว่าในแง่ของอายุเนี่ยอาจจะไม่มีผลหนักมากแต่ว่าเพื่อท่านก็ไม่ได้ตอบที่เป็นชัดเจนขึ้นมานะครับ So actually,
even new baby, I mean, they also can, Right. consume the one. Then how about teenagers? Also วัยรุ่น can ล่ะครับ get the benefits? The teenagers are really interesting because long ago, before I knew even about the proarginine, but was using an arginine that I made, it was something that we were seeing a lot of children who were actually trying to be very good athletes. And this sort of thing of using arginine had been known about athletics for at least 3 decades. And everybody was thinking it was just for weightlifters. But no, it was for anybody who wanted to limit their gold medals to only 3 or 4 in an Olympics and be there. And it was startling to see how many people who were Olympic athletes who were taking it. It's not illegal. It's not doping. There's nothing wrong with it. ครับท่านเองก็ตอบตรงประเด็นนะครับว่าแม้แต่นักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยซึ่งต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนี่นะครับก็ปลอดภัยไม่ใช่เป็นอาหารสารโดปนะครับไม่มีเรื่องเป็นวันการทานเนี่ยแล้วแอลอาชินีนเนี่ยมีการค้นคว้าวิจัยมาตลอด30 ปีนี้เลยนะครับก็เป็นสารอาหารที่ดีตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านเองก็ตอบได้ว่าคงมันไม่ได้มีข้อกำหนดหรือข้อห้ามอะไรที่เป็นเฉพาะเจาะจงThen how about for those people if they have prone, so-called, I mean, already have some symptoms of heart disease, what kind of benefits they can expect to get from Proarginine Plus? นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้แล้วก็เป็นท่านที่ยังไม่รู้จักนะครับก็คาดหวังอะไรกับ Proarginine Plus Well, back to what we were talking about, a lot of things where the heart can regrow if it's failing. So there's a lot of people in this room that I have talked to about their heart and using arginine. Because if you can even have valve abnormalities and something that's relatively minor but it's not normal, you can change things to regrow to a more normal period. ครับดร.โจก็พูดถึงว่าตัวอย่างนะครับที่ได้พบได้พูดคุยกับทีมเมมเบอร์ของเรานะครับบางท่านสำหรับคนทั่วไปที่เป็นปกติก็รู้อยู่แล้วว่าจะดีขนาดไหนแต่บางท่านที่มีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็จะรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองจากการใช้โปรอาร์จิไนน์เช่นเดียวกันนะครับถ้าได้กลับไปที่ต้นเรื่องที่ท่านได้พูดถึงก็คือการสร้างเซลล์ใหม่จากการที่จะใช้แอลจินินนั้นก็จะไม่น่าสงสัยว่าทำไมท่านที่มีปัญหาเนี่ยสามารถที่จะฟื้นสภาพของอวัยวะขึ้นมาได้ครับAnother more one more question I think not in the Jenny line คือผมจะถามคำถามที่คุณเจนนี่ไม่ได้เตรียมมาแต่ผมเชื่อว่าคนหลายคนต้องชอบ about the sexual well-being that arginine can benefit for the uses what does sexual well-being Oh, the sexual well-being has got a lot of things that are said about this, and that is the primary thing that was first noted. And therefore, there were a lot of huge amount of other research about improvement in sexual function in terms of nitric oxide being the thing that helps. นะครับผมก็อยากเรียนว่ามีการค้นคว้าวิจัยมากมายเรื่องแอลอาร์จินีนเนี่ยที่ไปเสริมสร้างไนตริกออกไซด์แล้วทำให้เกิดในเรื่องของความประสิทธิภาพในเรื่องของการทางด้านเพศนะครับได้ดีขึ้น It's both normally they hear that Is it good only for men or both with men or women? It's for women as well as men. นะครับโปรจีไนน์นาติกออกไซด์ไม่ใช่ดีเฉพาะผู้ชายผู้หญิงด้วยครับ Okay, because we know that Proarginine can help you to moderate your blood pressure. Some people they suffer low blood pressure, so they have concern. Can they take นะครั Proarginine บ Plus? เราก็เข้าใจว่าโปรจีไนน์ได้ยินว่ามันช่วยแก้ปัญหาคนที่มีสภาพของความดันโลหิตสูงเอาแล้วบางคนมันดันต่ำอยู่แล้วเนี่ยฮะหรือดันทุลังสูงดันต่ำอยู่แล้วนะครับมันจะกินโปรจีไนน์เนี่ยมันไม่ทำให้ความดันแย่ลงหรือครับหรือว่ามันจะช่วยอะไรยังไงได้ As long as your low blood pressure doesn't reflect an abnormal or wrong state in you, there's no problem about low blood pressure in somebody who's going to take arginine. And I've never seen it be a big problem unless you're losing blood somewhere or something else is wrong, making the blood pressure abnormally low. นะครับ
ท่านเองบอกว่าการที่มีสภาวะความดันต่ำมากกว่าปกติไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับคือความดันต่ำไม่ได้แปลว่าป่วยหรือไม่ปกติถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาแล้วก็ไม่เคยพบใครมีปัญหาการคนที่ความดันต่ำเนี่ยที่คิดตัวเองว่าความดันต่ำแล้วใช้โปรจีนายเนี่ยไม่มีปัญหาเว้นแต่ว่าในภาวะที่บางท่านที่มีปัญหาผิดปกติความดันต่ำที่ไม่สม่ำเสมออาจจะเป็นบางช่วงเวลาหรือบางโอกาสซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาของความดันต่ำปกตินั่นเป็นปัญหาที่มากกว่านั้น and that in that case can use it Yes. even not a normal low blood pressure That's right. If your normal's normally low, that's good for you. but it's not normal low Well, that's always a definition that everybody thinks about. But I've never seen anybody have any problems with low blood pressure and then taking arginine and find it went too low. I haven't had any. ไม่เคยพบครับดร.โจว่าคนที่จะมีปัญหาเรื่องความดันต่ำกินโปรจีนายแล้วจะมีปัญหานะครับอันนั้นคือสิ่งที่ท่านกล่าวไว้ So next time, don't worry about that because when I conduct training, I think a lot of ladies they ask this question because women are prone to low blood pressure, short of exercise. So don't worry. Actually, Proaginine Plus can help you to regularize your blood pressure. So you need to consume it on daily basis. นะครับ Then, okay. คุณเจนนี่ก็บอกว่าในเรื่องของคนที่มีปัญหาก็เพื่อยืนยันอีกทีนะครับว่าเรื่องของความดันต่ำนะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยในการที่จะใช้โปรจีนายจากในโปรจีนาย plus ครับ Some of the members, okay, after taking Proaginine, they may encounter some so-called side effect. For example, a watery stool. How to solve the problem? Watery stool, diarrhea, kind of thing. ครับคุณเจนนี่ก็ถามว่าบางคนเนี่ยทานโปรจีนายก็เกิดปัญหานะครับอันนั้นบางทีปัญหาคิดไปเองหรือว่าเป็นท้องเสียหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นตรงนี้นะครับเกิดจากอะไรครับหรือว่าเป็นเพราะโปรจีนายจริงหรือเปล่า Some people do have problems with the loose bowel movements, and for those, I ask that they start real low, maybe one or even a half a scoop a day, and then gradually build up. Most people can then take the usual amounts that we would suggest. So, no problem if you Start go from low low dose. and slow as it going up. ครับเริ่มต้นจากทีละเล็กทีละน้อยครับไม่มีปัญหาเลยแล้วก็เพิ่มเข้าสู่ระดับปกติ normal is 4 scoop per day right it's normal That's normal. normal Normal, 4 scoop a day. เริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆทีละน้อยครับแล้วก็สู่ระดับปกติดร.โจแนะนำ4 scoop ต่อวันครับ Okay, Dr. Joe, you also use L-arginine incorporated to your practice to help a lot of patients. Can you share some of the story or experience with us? นะครับอยากจะให้ท่านเล่าเรื่องของท่านว่าการใช้แอลจินินโดยส่วนตัวเป็นอย่างไรนะครับ The thing I find most interesting occurred about 4 months ago. I was in working with a patient, and suddenly I was told that I had to take this phone call, and I didn't know what was happening. No explanation. Said, "You've got to take it right now." And so I began to say, "Okay, I'll do this, but I don't know what it's about." Phone call, yeah. ครับก็เล่าเรื่องนะครับท่านก็เล่าว่าเมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยก็ได้รับการโทรศัพท์กลับมาเล่าเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของท่านเองนะครับ One of the things that I didn't know they were talking about is the fact that you will find in the next few months, by the end of this year, that arginine and the use of vitamin D is going to be very important in chronic disease at stopping all cancer. Stopping all cancer. And it won't be published until December or something like that. นั่นก็คือข่าววงในนะครับที่มีเพื่อนท่านมาพูดถึงนะครับว่าในไม่เร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีการพูดถึงว่าแอลอาร์จินีนเนี่ยจะสามารถเกี่ยวพันในการ stop cancer Correct. ในการที่หยุดยั้งโรคมะเร็งได้จากแอลอาร์จินีนครับ If you when you publish next
December. We don't know. Yeah, this December. ครับท่านครับรายงานการวิจัยอันนี้จะตีพิมพ์ในเดือนธันวาคมที่จะมีบอกว่าผลวิจัยแอลอาร์จินินสามารถหยุดยั้งมะเร็งได้ December ครับข่าววงในดร.เชลมาบอกเราแล้วนะครับ It turned out, even though I didn't know what the conference call I had to take was all about, there were 12 outstanding world-class researchers in medical problems who wanted me to referee, if you will, a conference they were going to have about this paper that they wanted to publish in December or thereabouts. ครับและที่สำคัญก็คือว่าท่านที่พูดถึงนี่ระดับนักวิจัยสุดยอดของโลก12ท่านที่ทำเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างต้องการตัวอย่างที่ชัดเจนที่การใช้แล้วก็หนีไปพ้นที่จะเป็นดร.โจซึ่งจะpublish นะครับในเดือนธันวาคมนี้อีกเดือนเศษๆข้างหน้านี้ครับ That when I accepted that challenge to run the meeting, I didn't realize these are all experts in cancer and how to prevent it. ตอนที่ไปก็ไม่รู้เลยว่า12ท่านนั้นเนี่ยเป็นระดับสุดยอดของโลกที่วิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับการหยุดยั้งโรคมะเร็งอย่างเดียวเลยครับ 4 of them were Nobel laureates. 4 ใน 12 นั้นได้รางวัลโนเบลมาแล้ว And I asked them, if you want me to do this again in a few months when you have the paper done, why me? I'm not a cancer specialist. นะครับแล้วทำไมต้องเป็นชั้นล่ะครับที่จะต้องมาสแกนเพื่อตรวจสอบเพื่อที่จะเอาไป publish ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ทำไมต้องเป็นดร.โจด้วย And they said, well, that's true, but we know you have stopped all cancer in the 8,000 plus people you care for. That's good enough, so you'll keep us honest. นะครับก็ทราบประวัติของดร.โจดีนะครับสามารถที่จะหยุดยั้งนะครับ Yes. Yes. Over 8,000. นะครับท่านดร.โจมีหลักฐานที่ทำเรื่องราวเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับแอลอาร์จินมันมากพอนะครับแล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการสนับสนุนการวิจัยชิ้นนี้ที่จะ publish ในเดือนธันวาคมนี้ We have had no new cancer in the 8,000 plus people that I care for. นะครับในส่วนของคนไข้ทั้งหมดนะครับที่ดร.โจดูแลเนี่ยนะครับ 8,000 คนนะครับไม่มีคนใดคนหนึ่งเป็นมะเร็งเลยครับเราบอกแอลจินีนโปรจินายสำหรับหลอดเลือดเด็กๆแล้วนะครับตอนนี้ So this also can lead to another question because some of our members they have a misunderstanding. They thought that certain cancer patients they cannot take L-arginine supplement. Is that true? โอเคคำถามตรงเลยครับคนไข้มะเร็งแน่นอนก็คงหมอมะเร็งบอกว่ามันไม่ควรที่จะใช้แอลจินีนเลยเป็นข้อห้ามหรือเปล่า When I first joined Synergy, there were all kinds of things that weren't true, that as to the time of day you would take it, how much you would take it, and so forth. And with time, all these things have been disproven. There is no situation where you can't take arginine. ครับสั้นๆง่ายๆครับไม่มีสถานการณ์ใดที่เป็นข้อห้ามในการใช้แอลอาร์จินีนหมายความว่าจะเป็นอะไรอยู่จะไม่เป็นอะไรอยู่จะเป็นโรคอะไรยังไงไม่มีข้อห้ามสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้นที่ห้ามใช้แอลอาร์จินีนครับตอบชัดนะครับไม่ต้องพูดว่าโรคนั้นโรคนี้ได้หรือไม่ได้ตอบว่าทุกๆสถานการณ์กินได้หมด 8,000 คนของท่านไม่มีใครเป็นมะเร็งเลย So can we say that except herpes patients, everybody can consume ARG? คนที่เป็นเริมล่ะครับเป็นเริมเป็นเรื่องของ herpes อะไรเงี้ยที่หลายคนก็ได้ยินว่าแอลอาร์จินีนใช้ไม่ได้ Yes, everybody, unless you have diarrhea, anybody can take the L-arginine. นะครับก็อย่างที่บอกนะครับบางท่านกินก็ท้องเสียก็มีนะครับบางท่านก็ยกตัวอย่างเป็นทั่วๆไปนะครับก็อย่างที่บอกก็กลับไปที่คำตอบเดิมครับไม่มีข้อห้ามสถานการณ์ใดเลยที่บอกว่ากินไม่ได้ครับ So everybody here, you have to take a progenine every day, 4 sachets, okay? ใครที่ทานโปรชินายอยู่4ซองต่อวันอยู่แล้วครับช่วยยกมือนิดนึงครับมีไหม How many people now have a 4 sachets per day already? Great.
So you can increase your dose. The last question. Dr. Joe in 2007 joined Synergy Medical Advisory Board. So I would like to ask you, what make you so confident to partner with the Synergy Worldwide? Well, as I said throughout, I've been talking now, that I really realized that what was happening here, and anybody who could see that arginine was good as we've been talking about, could realize that the power of being well has been shifting to the patient. And it had been only in the physician before. But now it's being very clear, and that's what all our research is aimed at now, to say you are the person who's going to decide what's best for you to stay healthy. Whether you want to live to be 126 is up to you. Yes ดร.โจบอกว่า นะครับบอกว่าในส่วนนี้เนี่ยเรื่องของแอลอาร์จินีนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากนะครับเมื่อทำให้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนที่ป่วยหนักหรือเป็นยารักษาโรคเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้เราธรรมดาอย่างนี้เราสามารถที่จะทำให้เมื่อเรารู้แล้วนะครับเราก็สามารถทำให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็จะอยู่เท่ากับดร.โจนะครับดร.โจตั้งเป้าไว้ว่าจะอยู่ถึง126 ปีครับ And in the beginning you not tell us about outside your body ข้างนอก75 What about your inside your inside Yes. You think is next year your inside will 11 and 10 and 9 Oh, I am 12 years old inside, and at the rate I'm working out things, when you decide to die, there's a whole new set of things that people will see. That's another hour. But it's very interesting because you are not going to die unless you want to and feel you need to. นะครับเรา ท่านพูดดีนะครับท่านบอกว่าสุดท้ายจริงๆแล้วเราเนี่ยเราควรจะเราต้องการจะตายเมื่อไหร่เราน่าจะเป็นคนที่กำหนดน่าจะดีกว่าไหมนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ยืนยันตรงนี้ว่า126 ปีอยู่ได้อย่างสุขภาพดีจากการใช้แอลชินีนโปรชินายพลัสมีใครจะอยู่126 ปีด้วยกันไหมครับ126 years together with Dr. Joe Be there. Yes, I think everybody wants to live longer and healthier. So let's work together to help not just ourselves, our friends, our family members, and friends of friends to boost their cardiovascular health by using L-arginine, Pro-arginine Plus. So today, let's thank Dr. Joe to spend your time with us, to share with us regarding how great the products it is. ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับดร.โจครับนะครับที่มาแบ่งปันข้อมูลที่มีสุขภาพให้กับเรานะครับ So thank you very much for Dr. Joe. Appreciate that your time. And also Good thank to you, see you. Ms. Jenny Chen as well for interview today. And now we have a token of appreciation to give away to Dr. Joe. ครับผมเรามีของที่ระลึกนะครับที่จะมอบให้กับท่านดร.โจเซฟด้วยนะครับโดยผู้ที่จะขึ้นมอบนะครับก็คือคุณสุภพงษ์จันทรวิรกุลนะครับท่านผู้จัดการทั่วไปของ Synergy ประเทศไทยและเวียดนามครับ ค่ะ So Mr. Suphong, we give a token of appreciation to Dr. Joe for visiting Thailand and give a big support to Dr. Joe ด้วยนะคะขอเสียงตบมือให้กับดร. Joe ด้วยค่ะ So great acknowledge to our member today and very honored for you to visit Thailand as well. Thank you so much. ขอบพระคุณนะคะดร.โจเซฟนะคะพาดิคาสด้วยนะคะเป็นผู้คิดค้นนะคะสูตรของอาร์จินายขอเสียงตบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ และคุณเจนนี่เฉินนะครับ Marketing Director จากประเทศสิงคโปร์นะครับที่มาร่วมเสวนากับเราในครั้งนี้นะครับ แล้วขอบคุณคุณโอนะคะแล้วก็คุณเจนด้วยนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาแปลนะคะสำหรับการเสวนาในวันนี้ด้วยค่ะ